Khodaf ini dulu pernah dipakai di cerita Israiliyat, itu dipakai oleh Nabi Daud. Nggih, nate pirang? Nggih to, nate pirang nggih. Di cerita Israiliyat, Khodaf yakni ketepil itu nate dipakai Nabi Daud melawan siapa? Tolut. Melawan Jalut. Lero nggih. Tolut kan rajane kan nggih. Nah, iku ning surat Al-Baqarah niku ayat 100 ayat berapa ya? 247 nek mboten klenten. Klentu. Nah, antara 246 47 iku masalah Tolut mbek Jalut. Jadi dulu Bani Israel itu juga begitu nggih. Mereka setelah ditinggal Nabi Musa dan Nabi Harun nggih, dalam waktu yang lama mereka juga berbuat bid'ah nggih, seperti ditinggalnya Nabi Muhammad SAW. Ketika mereka berbuat bid'ah, akhirnya mereka apa? Mereka dikalahkan oleh musuh, bercerai-berai. Mulane umat Islam bercerai-berai karena sebenarnya juga berbuat bid'ah. Ya akhirnya Bani Israel bercerai-berai sehingga apa? Sehingga Palestina direbut oleh orang lain, yakni dikuasai oleh Jalut. Jadi Palestina dikuasai oleh Jalut, sehingga orang-orang Bani Israel berdoa ingin mendapatkan nabi yang dijadikan untuk sebagai petunjuk. Akhirnya lahirlah nabi jenenge Sam'un, yakni Samson cara ning gone ya. Sam'un, lahirlah Nabi Sam'un. Terus Bani Israel njaluk ning gone Nabi Sam'un iki njaluk diangkat seorang raja kan ngono. Njaluk diangkat seorang raja kan, akhirnya diangkat sapa? Tolut. Tolut itu seorang yang berilmu tapi dari kalangan orang miskin. Mereka sebenarnya enggak terima orang Bani Israel itu raja mestinya kan wonge ya sugih, keturunan raja juga kan ngono. Nah, akhirnya ketika enggak terima monggo apa? Monggo biyen mulai setelah Nabi Musa nggih, mbek Nabi Harun, orang yang menjadi raja itu harus mempunyai sing jenenge apa? Tabut. Tabut itu peti, kotak peti sing ning kono ana isine peninggalan Nabi Harun mbek Nabi Musa, ana jubahe Nabi Harun Nabi Musa, ana tongkate Nabi Harun Nabi Musa. Ning kono ning Al-Qur'an dijelasno ana sakinah ambekan peninggalane Nabi Harun Nabi Musa. Sakinah ning kono sakral iku. Jadi sakinah ning kono iku ana ning kono diceritakno ning tafsir Ibnu Katsir iku sakral isine. Sakinah ning kono termasuk kenek dienggo ngadili di antara orang yang bertengkar. Jadi ning gone Talut iku ning gone Tabut iku ketika ono Bani Israil bertengkar itu iso menghakimi ning tabut, ada suara dari kotak tabut itu. Jadi ning kono ono semacam yang ngarani ruh yang diciptakan oleh Allah untuk sebagai mukjizat dari para nabi dulu, yakni untuk menghakimi Bani Israil. Ndi sing salah, ndi sing bener, metu suarane ning kono. Ambek sing kedua, riwayat yang lain itu bahwa di situ ada semacam kepala kucing ning jero niku. Dan ning kono iku ketika perang, ketika kira-kira menang, kucing itu berbunyi. Nah, iki kira-kira menang, terus semangat perang. Dadi sing nggawa kotak iki dadi raja. Gak ono sing iso merke nyekel kotak iku nek gak raja. Cara ge biyen lho, keris cara raja kan ono kerise ya. Oke, angger sing marisi keris iku dadi raja sebagai simbol dia raja. Simbol nih. Iya, anggap pusaka sebagai simbol dia raja. Ngono iku wis ono adate mulai zaman Nabi Musa, Nabi Harun. Nah, itu diceritakan di dalam tafsir Ibnu Katsir. Sakral-sakral itu ono. Cuma itu sebagai mukjizat dari para nabi, ojo ditiru-tiru. Tunggale iku jubahe Nabi Yusuf dikekno ning gone Nabi Yakub langsung bisa melihat kembali. Iku mukjizatnya Nabi Yusuf kan ono. Ojo dikias-kiasno lah kok kena klambimu. Kejeron kiase kok. Kejeron ngono lho. Ya ada memang cerita itu, dan cerita-cerita seperti itu akhirnya itulah yang diambil dalil untuk mereka membuat jimat ngono lho. Jimat apa di asma'i iku di antara mereka yang mengambil dalil seperti itu. Ya wis gak usah manut-manut kono lah kadoan. Tapi ada cerita itu memang termasuk di tafsir Ibnu Katsir, luar biasa itu. Nah, akhirnya ketika Jalut nggih diangkat jadi ketika Tolut diangkat jadi raja nggih, akhirnya mengumandangkan perang melawan Jalut kan. Akhirnya apa? Akhirnya diantara sing dijak perang iku anak-anak muda sing lajang intine sing gak berkeluarga. Ben fokus perang gak mikir kebutuhan rumah tangga, gak mikir keluarga ning omah. Jadi sing dijak sing cah nganggur-nganggur sing gak ndek bojo, gak ninggal anak, gak ninggal keluarga, ben kendel perange, gak mikir
golek golek apa jenenge nafkah kan. Akhirnya ada seseorang di situ nggih, seorang Bani Israil juga dia anak telu dibudalno. Ya 2 orang kakak, 1 adik. Adike iki Nabi Daud. Iku ditugasno bapake sebenarnya gak oleh melok perang. Daud iku kongkon nglayani kakake, ngene kakake ketelak kon kei ngombe, kakake kan kon ngrumat kakake kan. Akhirnya di medan perang pun akhirnya ikut perang, dia membawa ketepil ning gone cerita Israiliyat. Jadi Jalut itu sakti cara saiki ngono. Terus akhirnya apa iku perang nggih. Akhirnya apa iku Tolut mengumumkan siapa yang kan perang tanding nggih, kan sifatnya perang tanding, Pak. Jadi perang tanding nek kepolone kalah iku pasukannya minder kan ngono. Rata-rata mulai sejak zaman Nabi Muhammad kan juga ngono, anggere perang ono perang tanding, anggere kalah wis minder dhisik, anggere jagone kalah kan minder. Kan iku akhirnya apa iku Tolut iku ngkei pengumuman sapa sing iso nggih ngalahno Jalut tak angkat dadi mantu. Jadi dia wong biasa, Daud iku akhirnya dadi anak mantune raja ngono. Mulane Nabi Daud dadi raja, terus Nabi Sulaiman yo dadi raja, anake Nabi Daud. Jadi wis marisi kerajaane Nabi Daud, Nabi Sulaiman niku. Akhirnya nek di Al-Qur'an sendiri gak dicerita Israiliyat, gak diterangno piye ngalahnone nggih. Tapi nek cerita Israiliyat nggih, jadi ulama-ulama tetap menceritakan gitu cerita Israiliyat. Jadi cerita Israiliyat ini diceritakan bahwa kalahe diketepil. Diketepil pas kena antara 2 mata kene. Langsung tiba. Wallahu alam, tapi ya wallahu alam kebenarannya riwayat itu, tapi dari cerita Israiliyat seperti itu. Tapi keterangan yang sahih nggih, tapi itu juga diceritakan di Ibnu Katsir nggih. Nah, tapi nek Al-Qur'an gak diterangno jenengan baca mungkin enten niku ceritane niku, termasuk tabut bareng niku enten ceritane tenggone surat Al-Baqarah sekitar ayat 246 47 48 mboten kelentu. Nggih. Ya, iku termasuk ketepil nggih. Mergo iki mang bahasa ketepil nih. Termasuk sing dienggo Nabi Daud nih. Dan seandainya benar ketepil pada zaman Nabi Daud dibolehkan, berarti karena agama Nabi Muhammad itu apa penyempurna, berarti disempurnakan menjadi haram kan ngoten nggih. Nah, mergo apa? Ora kena anut syariate Nabi Daud sing oleh nganggo ketepil. Kita anut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ojo dalile ojo Nabi Daud tunggale dalile sembarangan nganggo Nabi Khidir ngoten niku lho. Mboten pareng. Kan mergo syariat kita wis syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya Nabi Khidir hidup pun nanti mengikuti syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten. Jadi meskipun zaman-zaman dulu ada, ternyata zaman kita diharamkan, ya memang sudah menjadi haram karena sekarang agama yang sempurna kan ngoten nggih.